Swastiastu. Wéh, semeton tiang sareng sami, nyak sing mireng sapan tiangé? Nah. Nah, lamun nyak, mai idinin negak samping tiangé, sawiréh tiang anak ngelah satua ané luung pesan. Mai, mai. Ada patuturan satua I Siap Selem ngelah pianak pepitu. Sawai-wai I Siap Selem ngajak pianak-pianakné kema ngalih amah-amah nganteg di dauh pangkungan. Ritatkala I Siap Selem ngajak pianakné makapitu ngalih amah-amah dauh pangkungan, nadaksara langité grudug, nyihnayang lakar ujan bales. Matakon lantas pianakné Siap Selem, "Mé, lan polih jani, tolih langité sinah lakar ujan bales jani?" "Ao, Mé, sinah iraga lakar ujanan jani dini." Masaut lantas I Siap Selem, "Cening, cening ajak makejang. Yén jani iraga mulih, sinah lakar ujanan. Nah, ento tolih adiné doglagan. Ia tusing ngelah bulu. Yén jani ajak ujan, sinah ia bisa mati. Nah, ento tingalin ditu ada pondok di sisin pangkungé. Lan, kema jani ngembon." Lantas, I Siap Selem ngajak pianakné makapitu nuju ka pondok ané ada di sisin pangkung ento. Disubané I Siap Selem neked ditu, lantas I Siap Selem makaukan tekén ané ngelah pondoké ento. "Aduh, jero, jero sané madué pondok niki. Dados ké tiang milu maembon niki?" Pesu lantas ané ngelah pondok ené. Tusing ja lén, tuah Méng Luh ané madan Méng Kuuk. Miau. Miau. "Wéh, Nyai Siap Selem, ngudiang Nyai mai?" "Aduh, jero, jero Méng Kuuk, dados ké tiang milu maembon riki, sawiréh tiang madué pianak kari alit-alit, tan pedas keneh tiangé ngajakin ia maujan." Lantas, I Méng Kuuk mautsaha ngajakin I Siap Selem apang nyak nginep di umahné ento. Suba lantas kéto, I Siap Selem nyak nginep di umahné I Méng Kuuk. "Nah, lamun kéto, mai ajak pianak nyainé ka tengah." Disubané peteng guminé, I Siap Selem tusing nyidang pules, sawiréh I Siap Selem ningehin I Méng Kuuk di uangan marerembug ngajak pianak-pianakné. Nagih ngamah I Siap Selem ngajak pianak-pianakné. Lantas gegesuan I Siap Selem nundunin pianakné. "Ning, bangun, Ning, bangun. Peteng jani, iraga lakar tagih amah kén I Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné. Kénkén carané jani iraga apang nyidang makeber ngejosin pangkung ené? Cening malunan makeber, endén dorénan mémé lakar ngamiluin." Makeber lantas pianakné I Siap Selem saka besik ngentasin pangkung ento. Ber, bur, suak, matakon I Méng Kuuk. "Apa to, Siap Selem?" "Ah, nika, aduh, apa nika ulun?" Buin makeber ané lénan. Ber, bur, suak. Buin I Méng Kuuk matakon. "Apa to, Siap Selem?" "Ah, nika, don tiingé nika ulun." Suba lantas kéto, tuah nu ada I Siap Selem tekén I Doglagan dogén ditu. Mabesen lantas I Siap Selem tekén I Doglagan. Cening, cening cai Doglagan. Petengé jani mémé lakar ngadain cening jani mulih. Yén tagih nyen amah iban ceningé, duegang iban cainé madaya. Tundénin malu I Mengkuk ngubuhin iban cainé. Disubané tumbuh bulun cainé, kemu, keberang iban cainé alih mémé mulih. Lantas, I Siap Selem makeber ngelahin I Doglagan. Ber, bur, suak. Buin I Mengkuk matakon, "Apa to Siap Selem?" Sawiréh tusing ada ané nyautin. Lantas I Mengkuk nengokin pedeman I Siap Selemé. Makesiab lantas. Dapetanga ditu, tuah ada I Doglagan ditu. Aduh, né jagané mara né sing ja lénan kén I Siap Selem né, né makeber ajak pianak-pianak. Kudiang jani. Nah, ja kaluang suba, béh ané cenik né kén suba jani amah. Aduh, jero, jero nia, sampunang jajang tiang mangkin. Béh tiang nu belig, tiang keni tua bulu sinah, nu pait, ten jauh lakar ajak. I Mengkuk bakat masih kebelag-belag ban I Doglagan. Yén nyak masih ngubuhin I Doglagan, jemaka ia buungan. Tangkeba sawaya-waya baanga amahné jancap. Gelisan satua lantas tumbuh bulun I Doglagan. I Siap Selem pada sibuk ngajak pianak-pianak munduhang lakar basa, lakar ngolah bén I Doglagan. Mé, tiang pang tiba né, Mé. Mé, tiang kampid né, Mé. Pada magalang pianakné I Mengkuk. Nah, cai Doglagan. Jani suba cai lakar amah kai. Aduh, nggih nika jero, sakéwala satondéné jero ngamah tiang. Keberang dumun tiang ping telu. Apang jaenan bén tiangé. I Mengkuk lantas nyak masih kebelag-belag ban I Doglagan. Keberanga lantas I Doglagan. Pas di keberané ping telu, mencegang I Doglagan di duur batuné. Lantas I Mengkuk sahasa lakar nyagrep. Nanging tusing ja I Doglagan ané bakat sagrepa, tusing lénan, tuah batu ané gedé, ané ngranayang gigin I Mengkuké telah tungak. Lantas I Doglagan makeber negehan sambilanga ngendingang Mengkuk. Ngik ngak ngik nguk, gigiku ngak nyaplok batu. Nah, kéto suba upah anaké demen mabikas corah. Semeton tiang sareng sami, sampunang nggih nulad bikasné Mengkuk nika nggih. Tan dados mabikas corah. Inggih, wantah sapunika prasida katur tiang sané mangkin. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Puput titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.